Уӕ райсом хорз! Ӕхсызгонӕй уын салам дӕттӕм мах, Берозты Алинӕ. Ӕмӕ Тауытты Арсен. Абон у ӕстдӕсӕм сентябрь. Алы азты дунейы ацы бон цымыдисагӕй цы рцыди, ууыл нӕ цӕст ахӕссӕм. Зӕгъӕм, 1905 азы райгуырд шведаг ӕмӕ америкаг актрисӕ Гретта Гарбо. Йӕ фыццаг куыстытӕ уыдысты ӕмыр кинонывтӕ. Уӕвгӕ аивады зынгӕ фӕд ныууагъта. Се ппӕтӕй зындгонддӕр кинонывтӕ Гретта Гарбоимӕ уыдысты «Дама с камелиями», «Анна Каренина» ӕмӕ «Мата Хари». Ӕз та ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ ацы бон 1805 азы журнал «Современник»-ы фарӕстӕм номыры фыццаг хатт мыхуыры рацыд Лев Толстойы «Детство», зӕгъгӕ, ахӕм уацау. Афтӕмӕй сси Лев Толстой ӕрыгон литературон скъолаты стъалытӕй иу. Алинӕ ӕмӕ Лев Толстой куы дзырдта, уый зоныс? Ӕмӕ хъусын дӕм? Алы адӕймагӕн дӕр зӕгъы, йӕ хӕс у хиуыл кусын ӕмӕ уарзын, йӕ алфамблай цыдӕриддӕр цӕуы, уый. Уырыссаг гуманистты хъуыды ам дӕр бӕрӕг дары. Фылдӕр адӕм афтӕ цӕрыныл куы архайккой, уӕд дуне цас хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уаид. Нӕхицӕй уал райдайӕм раст ацы студийы ӕмӕ нӕ программӕйӕ. Райдайӕм. Алинӕ, уӕдӕ рахизӕм ӕндӕр хабӕрттӕм. 2003 азы Америкӕйы Сыгъдӕг доны фонды хъӕппӕрисӕй ӕстдӕсӕм сентябры снысан кодтой Донмӕ цӕстдарыны дунеон бон. Ацы мадзал фадат радта ӕппӕт адӕмӕн дӕр доны хӕрзхъӕддзинады фарстамӕ хъус ӕрдарын. Хуыцау хорз ӕмӕ Ирыстоны дон кӕддӕриддӕр сыгъдӕг уыд. Нӕ бон дзы раппӕлын у. Афтӕ у ви нӕ, уымӕй та фӕрсӕм нӕ студийы уазӕджы. Абон та нӕ студийы уазӕг у технолог, хӕринаджы технолог Косты Иринӕ. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Иринӕ. О, райсом та хорз. Цымӕ технолог та йӕ райсом цавӕр аходӕнӕй райдайа, фӕрсӕм ӕй, нӕ? Технолог райдайы райсомы науи хӕринӕгтӕй. Не ркӕсыс нӕ технологон уавӕр цавӕр? Нӕ, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуы, уыдонмӕ ӕркӕсын. Мӕнӕ мӕ цы фӕнды ахӕрын. Хуымӕтӕг донӕй райдайыс? Уымӕй арӕхдӕр райдайын гыццыл хъарм донӕй. Афтӕ ныр наукӕ афтӕ рахатыди, мӕ, дам, райсом куы райдайа гыццыл хъарм донӕй, уырыссагау фӕхуыйны комнатный температура. Уӕд махӕн буар афтӕ арӕзт у, мӕ дон хъуамӕ уа махӕн нӕхи буар цы тӕвд дӕтты, ахӕм тӕвдӕй. Мӕ уӕд нӕ райсом райдайдзӕн хорз. Стӕй ныр наукӕ куыд загъта, афтӕмӕй фӕзӕгъынц ферментативные процессы. Уыдон райдайынц кусын хъарм дон куы аназай, уӕд. Мӕ райсомӕй фӕхъӕуы баназын иу-дыууӕ агуывзӕйы стакан. Ирина, зӕгъ-ма мын, мӕ иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕ фыцгӕ дон аназынц. Ома фыцгӕ, стӕй ӕруазал кӕ. Фыцгӕ дон дӕр назынц, уыдӕр, дам, пайда у. Ома тӕвдӕй нӕ? Тӕвдӕй нӕ, нӕу пайда. Рахатыдысты, уыцы уыцы дыл чи кусы, уыцы наукӕйыл ӕмӕ загътой, хъарм куыд уа, афтӕ. Бынтон сӕ фыцгӕ нӕ адон, уӕд нын уый ӕвзӕр вӕййы. Махӕн буар афтӕ кусы. Ӕгӕр тӕвд куы уа, уӕд ӕй хъуамӕ йӕхимӕ гӕсгӕ ӕруазал кӕна, ӕгӕр уазал куы уа, уӕд та йыл бакуса, цӕмӕй дзӕбӕх схъарм уа буармӕ гӕсгӕ. Иринӕ, уӕд ӕм куыд загътам, афтӕмӕй нӕ бон у раппӕлын Ирыстоны сыгъдӕг донӕй. Дӕумӕ та куыд кӕсы, ӕртӕккӕ йӕ уавӕртӕ цавӕртӕ сты? Ӕцӕгӕй дӕр нӕ бон у тынг раппӕлын, Ирыстон ахӕм сыгъдӕг дон кӕй ис, стӕй бирӕ горӕттӕ нӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ кърант байгом кодтам, мӕнӕ бон уырдгӕй дон баназӕн. Махӕн нӕ бон Ирыстон цыфӕнды ран дӕр куы лӕууӕм, уӕддӕр афтӕ нӕ бон бакӕнын у. Ӕмӕ нӕм чи рбацӕуы, уыдон дис фӕкӕнынц. Иу дзы вӕййы ӕрмӕст мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, жесткая вода. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр федтаиккат, райсомӕй кӕнӕ иу-дыууӕ ӕртӕ бонмӕ уӕ цайниктӕ куы фӕхъӕуы сыгъдӕг кӕнын. Уӕд дзы ӕрмӕстдӕр вӕййы, фӕлӕ уый дӕр махӕн тынг ӕвзӕр нӕу. Уымӕн ӕмӕ мах ам райгуырдыстӕм, схъомыл стӕм, мӕ нын ацы ӕрдз ӕвзӕрдзинад ницы кӕны. Уӕдӕ ма цы фенын, мӕнӕ интернеты уынгты куы акӕсай, уӕд ма дзы вӕййы афтӕ ӕмӕ ӕрмӕг баппарынц ӕмӕ дзы къранты дон куы байгом кӕнай, уӕд дзы ракӕлы чъизи дон. Уый та цӕимӕ баст у? Уый Ирыстоны у ма? Ирыстоны. Ахӕм видеоӕрмӕгтӕ ис? Уый мӕнӕ куы фӕкӕнынц, ног трубатӕ куы фӕвӕрынц, уӕд уыцы куысты мидӕг сын, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр аззайы ӕнӕкондӕй мӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ уӕд нӕ фӕзӕгъынц, алхатт дӕр Роспотребнадзор санэпидстанци куы фӕдзурынц, цӕмӕй фыццаг мӕнӕ цалдӕр боны уыцы дон фыцӕм, ӕнӕуый дзы хӕринаг цӕмӕй ма кӕнӕм. Чи нӕ байхъусы, уыдон та иуӕй хатт бахауынц больницӕмӕ. Фӕлӕ йӕ раст рагацауӕй райдайынц дзурын уыцы хъуыддагыл къуыри раздӕр. Уый сын фыстгонд у, ӕнӕ уымӕй нын райдайӕн нӕй. Ну, уый цыма афтӕ ис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ, а фӕстаг рӕстӕг доны уавӕр хуыздӕр кӕны, кӕннод ӕвзӕрдӕр. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр уыдзӕн. Стӕй, зӕгъӕм, 100 азы фӕстӕ Ирыстоны ма рцӕуӕд ахӕм хъуыддаг, фӕлӕ дон мӕнӕ Мӕскуыйы куыд ӕлхӕнынц, афтӕ, зӕгъӕм, уавӕр афтӕ цӕуы ма. Ой, цӕгӕй дӕр Ирыстоныл ахӕм хабар цӕмӕй ма рцӕуа, бакусын хъӕуы. Фӕлӕ алы бон дӕр фӕисынц дон. Уый фӕкӕны мӕнӕ водоканал. Фӕисынц анализтӕ. Алы бон дӕр сӕ скӕнынц, бакӕсынц, куыд у уыцы донӕн йӕ хъӕд. Алы районтӕй райсынц уыцы анализ. Ӕнӕ уымӕй нӕ райдайынц кусын. Кӕнӕ къуыри иу хатт, кӕнӕ 10 боны иу хатт. Ирина, ӕмӕ гъер районты тыххӕй дзурӕм, ӕмӕ ис бӕрӕггӕнӕнтӕ ахӕмтӕ, ӕмӕ кӕцы районы хуыздӕр дон ис ӕви кӕцы районы ӕвзӕрдӕр? Мӕнӕ айразмӕ мах студенттимӕ скодтам ахӕм куыст. Чи дзы кӕцӕй цӕуы, уырдгӕй ӕрбаласта йӕхицӕн дон. Кърант хӕдзары ӕрӕмбырд кодтам, афтӕмӕй ӕрбаласта. Ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кодтам. Ӕмӕ нын афтӕ рауади, мӕ жесткостӕй куы дзурӕм, уый бӕрӕг кодтам мах. Уӕд нын тӕккӕ жесткийдӕр рауади мӕнӕ пригородный район. Афтӕ дӕр нын рауади. Мӕнӕ горӕты кӕцыдӕр районтӕй дӕр нын уым рауади жесткий дӕр. Иннӕтӕ нын уыдысты фӕлмӕндон. Фӕлӕ сӕ уый фӕстӕ куы райстам ӕмӕ куы ркастыстӕм ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл цы таблицӕйы, уӕд махӕн Ирыстоны нӕ дон хауы фӕлмӕн донмӕ. Уый йӕ мах ӕгӕр ахъӕбӕр кодтам. Ӕмӕ ӕнӕфӕрсгӕ не ӕвӕццӕгӕн Дыгуры районы та цавӕр дон и? Алчидӕр хи. О, алчидӕр. Мӕнӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕу та цавӕр дон и? Ног Бӕтӕхъойы мӕм нӕ уыди студент. Дӕхӕдӕг ӕй Фӕлӕ фӕлӕ Дыгуры районы цавӕр дон? Дыгуры районы уыдис нӕм иу чызг, ӕмӕ уый загъта, мах дам Дигорайы хъӕуы астӕу цӕрӕм, ын тынг дзӕбӕх дон рауади. Фӕлмӕн дон ын рауади. Мӕнӕ горӕтӕй, о, горӕты студенттӕ чи сты, уыдон алы районтӕй цӕрынц, мӕнӕ Макаевайы рдыгӕй уым рауадис хуыздӕр жестко. Уым рауад жесткий дӕр. Ерна китайский цы ахӕм цымыдисаг дӕр ма нын рауади. Китайский осы площадь кӕм уым дыууӕ студент цӕрынц. Иу дзы иу хӕдзары цӕры, иннӕ иннӕ хӕдзары. Се хсӕн ӕрмӕстдӕр 20 метры. Иу ӕмӕ дзы иу хӕдзары рауади жесткий дон, иннӕйы рауади мягкий. О, фӕлмӕн. Ӕмӕ уый ӕвӕццӕгӕн фылдӕр ермӕнӕ цы трубатыл цӕуынц, уый кӕнӕ цы скважинӕйы цӕуы, фӕлӕ Иу труба ӕвӕццӕгӕн пригородный районы. Ӕвӕццӕгӕн уый уырдыгӕй фылдӕр. Дыгуры районы. Ой, дзӕбӕх кӕсти уырдыгӕй. Уый уырдыгӕй. На, уый худӕг нӕ, фӕлӕ Дыгуры куы фӕхӕр айразмӕ та кодтам ӕндӕр анализтӕ, уӕд та кӕрдӕгӕн йӕ мидис бӕрӕг кодта. Мӕ та нын уӕддӕр Дыгуры район се ппӕты хуыздӕр рауад. Дыгурӕн сӕ дон дӕр адджын, сӕ кӕрдӕг дӕр. Уый мӕнӕ Бӕтӕхъойы хъӕу нӕма уыдысты? Ӕндӕр у Бӕтӕхъойы хъӕу. Нӕма мӕм дзурд студент. Нӕ, Ирина, Джызӕлӕй у, Джызӕлы дон та куыд у? Джызӕлы дон дӕр дыууӕ ранӕй ӕрбахастам, мӕнӕ мӕхӕдӕг кӕм цӕрын, уый хъӕуы астӕу. Мӕнӕн уым дзӕбӕх рауад. Иннӕ ран та гыццыл жесткий дӕр рауад. Фӕлӕ дын нӕ зӕгъын, эрӕй афтӕ куы райстам, мӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы таблицӕмӕ гӕсгӕ куы бахастам, уӕд уыцы хыгъдмӕ гӕсгӕ махӕн цы дон у, уый у фӕлмӕн дон. Эрӕй бынтон зӕххы къорийыл чи, уыдонмӕ куы барстам, уӕд та нын сӕ тӕккӕ фӕлмӕндӕй дӕр разынди. Доныл куы дзурӕм, афтӕ загътай, жесткий дӕр зӕгӕй схонӕм, хъӕбӕр дон, нӕ зон, куыд иронау куыд хуыздӕр уыдзӕн, фӕлӕ уымӕй доны хӕрзхъӕддзинадӕй мӕнӕ хӕринӕгтыл дӕр тынг ахады дӕумӕ гӕсгӕ? Уый афтӕ тынг нӕ ахады хӕринӕгтыл. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр ӕнӕуый адӕймаг куыд рахата, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ куы фыца дон, уӕд йӕ цайниктыл вӕййы уыцы накипь. Стӕй куы нӕ зилай стиральный машинӕмӕ, посудомоечный машинӕмӕ, котелтӕм, уӕд уыдонӕн у зындӕр. Ӕрхӕринагыл бынтон афтӕ нӕ ахады. Уыцы жесткостыл тынг. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр ситротӕ, донтӕ, нӕ? Донтыл, адджын донтыл, уыдонӕн уый у зынӕг, зынгӕ уым фӕбӕрӕг вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр заводтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнынц. Уыдонӕн сӕхи мидӕг ис уыцы мадзӕлттӕ ӕмӕ йӕ куыд хъӕуы, афтӕ йӕ скӕнынц. Афтид донимӕ нӕ архайут, фӕлӕ ма хӕринаджы хӕрзхъӕддзинадимӕ дӕр архайут, ма цы сбӕрӕг кӕнут уый мидӕг? Фӕстаг хатт цӕуыл куыстам, уый нын уыдис къофи ӕмӕ цай. Ралхӕдтам нӕ горӕты дуканиты цалдӕр хуызы, цайтӕ дӕр ма, къофитӕ дӕр ма. Уырдонӕй равзӕрстам, кӕцы къофи нын дзы у хуыздӕр, кӕцы та нын у ӕвзӕрдӕр йӕ кондмӕ гӕсгӕ. Фыццаг уал сын сбӕрӕг кодтам ис ГОСТытӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ кӕй ис сбӕрӕг кӕнӕн сӕ упаковкӕ куыд у, ис сыл цы хъӕуы, уыцы фыстытӕ. Уыдон нӕ фыццаг куыст вӕййы. Стӕй фӕстӕ бавдӕлӕм ӕмӕ йын йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр раиртасӕм, нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ. Ӕмӕ раиртӕстам афтӕ. Афтӕ ма рауади мӕ дзы цалдӕр сайтӕ нӕм фаронӕй баззади. Нӕхъӕн афӕдз нӕхимӕ фӕлӕууыдысты. Ӕмӕ иуӕй-иу сайтӕ разындысты фаронӕй ӕвзӕрдӕр. Ӕмӕ иуӕй раиртӕстам ӕмӕ ныр ӕй зонӕм, уыдон фӕлтау нӕ хъӕуы лхӕнын. Ну, уый мӕнӕ фыстыты кой скодтай, нӕ цы сыл вӕййы фыст, нӕ сайтӕ, къофитыл. Арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ уыцы фыстытӕ мидӕгӕй цы уыдонимӕ иу нӕ вӕййынц? Вӕййы. Афтӕ арӕх нӕ, фӕлӕ дзы вӕййы. Фондз балхӕдтам, фондз хуызы, ме фондз хуызӕй иу разынд ӕвзӕрдӕр. Раздӕр та-иу уыди, иу фондз азы размӕ куы кодтам ахӕм куыстытӕ, уӕд нын-иу иууылдӕр ӕддейӕ бакӕсгӕ уыдысты тынг хорз, мидӕгӕй-иу ӕндӕр хуызӕтты рауадысты, фӕлӕ ныр та куы райсай, уӕд ӕддейӕ бакӕсгӕ дӕр нал вӕййынц хорз. Нӕ мӕнӕ хӕринӕгтӕм дӕр кӕсут, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд цы у хуыздӕр дыргътӕ, халсартӕ ӕви, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕлхӕнгӕ хӕринӕгтӕ, макъаронтӕ, гречкӕ. Уыдонмӕ ӕркӕсут? Уыдонмӕ дӕр кӕсӕм ӕмӕ сӕ сцӕттӕ кӕнӕм. Мӕ сӕхи куыд равдисынц цӕттӕйӕ, уый дӕр сбӕрӕг кӕнӕм. Фыхӕй ӕрмӕстдӕр. Фыхӕй, о, кӕнӕ жариттӕй сӕ дыууӕмӕ гӕсгӕ. Хӕринӕгтӕ дӕр фӕкӕнут куысты? Уымӕ ахӕм нӕ куысты афтӕ у, мӕ хъуамӕ зонӕм, афтидыл хӕдӕй мӕнӕ куыд у, гречкӕ ӕрбалхӕдтай ӕмӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ ркастӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕхи куыд равдисдзӕн, куы йӕ сфыссай, куы йӕ зарид кӕнӕ дарддӕр йӕхи куыд уыдис, уый дӕр нын хъуамӕ зонӕм, куыд ӕй скӕнӕм. Арсен тынг цымыдис у мӕ гӕсгӕ. Студент уӕвгӕйӕ искуы дын афтӕ уыди мӕ ӕрбацыдтӕ, хӕринаг дӕр акодтай, уӕдӕ кусгӕ дӕр акодтай, куыд студент дӕр бацархайдтай, хӕринаг дӕр ахордтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз дӕ студент. Уӕдӕ ма мӕ афтӕ бафӕрсын фӕнды, мӕ мӕнӕ кӕд ӕмӕ цай кой кӕнӕм. Цы хуыздӕр у, мӕнӕ пакетированный кӕй фӕхонынц ӕви рассыпной чай? Уый дӕр куыд фӕзӕгъынц от производителя. Иуӕй-иу пакетированный сайтӕ вӕййынц тынг хорз, ӕппындӕр сӕм фау нӕ ӕрхӕссӕн, сӕ кондмӕ дӕр хорз, сӕ фыст дӕр сыл алцыдӕр вӕййы фыст. Иуӕй-иу рассыпной чайтӕ вӕййынц ӕвзӕргомау. Йе сӕ дукани, йе скълады ӕвзӕр ӕвӕрдтой ӕмӕ уырдыгӕй уым цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ сӕм ӕрцыдис. Фӕлӕ нӕуый куы лхӕнай, уӕд фӕлтау балхӕра сыпной чай. Дӕхицӕн ӕй куы лхӕнай, уӕд стӕй дзы цӕмӕй алыхуызӕн тӕфтӕ ма уа, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр цайы тӕф куыд кӕна. Куыд хъӕуы зоныс, кӕнӕ хуымӕтӕг цай. О, Дыгуры районы уым уый та бынтон. Хъуамӕ зӕгъон, уым дон дӕр хорз, уым кӕрдӕг дӕр хорз. Уӕдӕ цай куы рымбырд кӕнай, Цытӕ Куда ты мне гуляешь? Цытӕ дзурыс, Арсен, уыцы цаймӕ мӕнӕн дӕр бахӕс. Дӕхӕдӕг ӕркӕсыс, цавӕр, зӕгъӕм, аходӕн вӕййы дӕ фынгыл, цавӕр хӕринӕгтӕ? Райсомы хӕрд куыд сыбырай, афтӕ дӕр ӕнӕхъӕн бон дӕр ацӕудзӕн. Райсомӕй дын куы рауайа ӕмӕ сбалансированный рауади дӕ райсомы хӕрд, ома дын дзы ис белки, жиры, углеводы. Уӕд дарддӕр дӕ бон дӕр афтӕ дзӕбӕхӕй ацӕудзӕн. Цы пълӕнттӕ сӕвӕрын мӕ размӕ, уыдон иууылдӕр мӕ къухы бафтынц. Гыццыл ӕндӕр хуызӕн. Куыд фӕзӕгъынц, как день начнешь, так его и проведешь. Ӕмӕ фылдӕр хатт цы вӕййы дӕ аходӕны? Зӕгъӕм, цӕмӕй белки дӕр, жиры, углеводы, нӕ афтӕ загътай, цӕмӕй райдайыс ды? Гӕнӕн ӕмӕ амалӕй уӕд райдайӕм, цӕмӕй мӕ не стъолыл уа иу гыццыл дзидза. Ӕмӕ ма цы вӕййы, зӕгъӕм, бирӕтӕ фӕфӕнды, цӕмӕй гречкӕ уа, нӕ? Гречкӕ тынг хорз у, иу гыццыл ма ӕхсырӕ кӕуый дӕр та дын уыдзӕн белок дӕр ӕмӕ кальций дӕр. Кефир та? Кефир фӕлтау афтӕ рахаттыдысты нӕ наукӕйы кусджытӕ, ӕмӕ уый фӕлтау изӕры баназын фӕхъӕуы. Аст сахатӕй фараст сахатмӕ. Уымӕ дӕр афтӕ каст уымӕ. Фыццаг хай, боны фыццаг. На, уый нырма Советон Цӕдисы цы уыдис ахуыргӕндтӕ, уыдонӕй рахатыдысты. Мӕнӕ санаториты чи вӕййы, уыдонӕй фӕзонынц, изӕры сын фӕдӕттынц кефир. Цас цымыдис хабӕрттӕ нӕ аходӕн скӕнӕн дӕр бирӕ зонддзинӕдтӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕнтыстджын ацӕуа дӕ бон, ууыл дӕр ахъуыды кӕндзыстӕм. Рекламӕйы рӕстӕг дӕр, фӕс-эфир дӕр, фӕлӕ ма зӕгъ, Арсен, куыд дӕм кӕсы, ӕнӕдонӕй ӕппӕты фылдӕр кӕмӕн кӕнӕ цӕмӕн у бафӕразын? Ӕнӕмӕнг, фыццагдӕр цӕстытыл ауайы теуа. Хъуыстгонд уымӕн у, ӕмӕ ӕнӕдонӕй йӕ бон у дӕргъвӕтин рӕстӕг фӕцӕрын. Бӕлвырддӕр та къуыри. Ӕз та ма фехъуыстон, ӕмӕ ӕнӕдонӕй хорз быхсынц кенгуруты хуызӕн чи сты, уыцы уырытӕ. Сты егъау ӕмӕ цӕрынц Цӕгат Америкӕйы ӕдзӕрӕг бынӕтты. Мӕнӕ амӕн йӕ бон цалдӕр мӕй кӕнӕ та цӕрӕнбонты дӕр ӕнӕдонӕй фӕцӕрын у диссӕгтӕ нӕ Арсен, ӕнӕдонӕй куыд хъуамӕ фӕцӕра? Ӕрдзӕн алцӕмӕн дӕр дзуапп ис. Иугӕр сӕ афтӕмӕй сфӕлдыста, уӕд сын ӕнӕдонӕй фӕцӕрын уавӕртӕ дӕр сарӕзта. Ныр та уал нӕ дарддӕр ӕрмӕгмӕ бакӕсын, уымӕй дӕр ӕнӕмӕнг базондзыстӕм бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ. Уӕ райсомтӕ хорз, нӕ зынаргъ адӕм! Абон мӕ цӕстӕнгас фӕнды ӕрлӕууын кӕнын фондз ахсджиаг анализы, туджы анализты, кӕдоны фӕдыл махӕн нӕ бон у нӕ ӕнӕниздзинады уавӕры тыххӕн базонын. Фыццаджыдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр анализ, туджы анализмӕ хауы иумӕйаг анализ, кӕцы арӕх мах сымахимӕ раттӕм ӕмӕ ӕвдисы, судзаг низ ис адӕймаджы организмы ӕви нӕ ӕмӕ истӕмӕй цухгонд у ӕви нӕу. Дыккаг анализмӕ хауы биохимикон туджы анализ, биохимический анализ крови. Ӕмӕ ам мӕн фӕнды ӕрлӕууын ахӕм бӕрӕггӕнӕнтыл, кӕдонмӕ хауынц общий белок ӕмӕ сӕкӕр. Общий белок адӕймагӕн йӕ организмы ныллӕг куы вӕййы, уӕд уый рабӕрӕг вӕййы йӕ буарыл дӕр, сӕрыхъуыныл, ныхтыл. Адӕймаг йӕхи ӕвзӕр ӕнкъарын райдайы. Сӕкӕр та сбӕрӕг кӕны ӕмӕ йӕ афойнадыл рабӕрӕг кӕны сӕкӕры низ. Иннӕ анализмӕ хауы тиреотропный гормон, уый дӕр исынц тугӕй. Ӕмӕ уый ӕвдисы, уырыссагау щитовидный железа кӕй хонынц, уый куыст ӕмӕ метаболизм. Иннӕ анализмӕ та хауы ферритин, кӕцы ӕвдисы адӕймаджы йӕ организм куыд кусы, уый. Фӕнды мӕ фӕстагмӕ ӕрлӕууын витамин D, кӕцы хъазы ахсджиаг бынат адӕймагӕн йӕ организмы, уый тыххӕнмӕ ӕвдисы адӕймагӕн йӕ иммунитеты куыст, йӕ гормоналон системӕйы куыст. Адӕймаг дзы цухгонд куы вӕййы, уӕд уый дӕр афтӕ рабӕрӕг вӕййы, куыд йӕ буарыл, йӕ сӕрыхъуыныл, йӕ ныхтыл, йӕ куыст йӕ куыстхъомылдзинадыл ӕмӕ иннӕтыл. Йӕ нормӕ та у ӕртынӕй нӕуӕдз нанограмм на миллилитр. Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут, ӕнӕцухгонд ут алы витаминтӕй дӕр. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ боны дӕргъы дон чысылгай нуазын хъӕуы. Ӕмӕ ма йӕм бафтаудзыстӕм, адӕймаджы дон бануазын фӕхъӕуы дыууӕ литры бӕрц. Цай, къофи, адджын дӕттӕ уыдонмӕ ницы бар дарынц, ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг дон. Уымӕй уӕлдай ма адӕймаг алыхуызон нозт ӕмӕ донджын хӕринӕгтӕй бонмӕ дон айсы литрӕй фылдӕр. Уый та у ӕрвылбон хъӕугӕдзинады 48%. Ӕппӕтӕй фылдӕр дон ис халсартӕ ӕмӕ дыргъты 90% онг. Уӕдӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Афӕрсӕм та доны тыххӕй. Ӕнӕмӕнг та йӕ афӕрсӕм. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц? Раст цы радзырдта? Иттӕг хорз бацӕттӕ кодтам нӕхи. Ирина фыццаг хай ныхас кодтам, мах уӕдӕ рахызтыстӕм студенты тыххӕй дӕр аныхас кодтам, доны хӕрзхъӕддзинады тыххӕй дӕр аныхас кодтам. Мӕнӕ Ирина йӕхи куыд сарӕзта, уымӕ ды цӕуыннӕ хъус ӕрдардтай? Цӕуыннӕ рдардтон, цӕмӕ дзурыс, афтӕмӕй не рдардтон. Йӕ цӕуыннӕ зӕгъыс, уӕртӕ куыд рӕсугъд цыллӕхуыз акодта йӕ уӕлӕ. Арсен, уый та йӕхи къухтӕй акодта ӕмӕ Ирина, ды канд технологӕй уӕлдай ма, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй кӕныс ӕрмдӕсны дӕр дӕ ма абон скодтай уӕртӕ дӕхи къухтӕй конд, нӕ? Мӕхи къухтӕй конд цыллӕ кӕлмӕрзӕн. Мӕ мын мӕ хъуырыл бабастон. Нывӕфтыд дӕр ма йыл скодтон. Раздӕр-иу цахӕм нывӕфтыд скодтой дидинӕг. Тынг рӕсугъд у. Ӕмӕ мӕ ӕй хъарм кӕны. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, райдзаст у, тынг дыл фидау. Ӕвӕццӕгӕн ма кӕстӕрты дӕр ахуыр кӕныс, нӕ ахӕм цыллӕ хуызтӕ кӕнын? О, ноджыдӕр ма кусын мӕ дыккаг куыст у Дворец детского творчества имени Кабалоева мӕстӕм Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы. Ӕмӕ уым сывӕллӕтты ахӕм цыллӕг хуызтӕ кӕнын, ахуыр кӕнын, стӕй мӕм ӕнӕуый чи рбацӕуы, кӕй фӕфӕнды хистӕр фӕлтӕрӕй, астӕукар сылгоймӕгты, уыдон дӕр сахуыр кӕнын. Уый цӕуы куыд филиал, афтӕ? О, Мадам, цал сывӕллоны цӕуы ӕртӕккӕ? Ер мӕм цӕуы фондзмӕ сывӕллоны. Дзӕвгар у дӕр, о. Науи та махӕн алы фарста дӕр дарддӕр кӕдӕмдӕр рацӕуы, нӕ, Арсен? Ӕмӕ дӕ хуымӕтӕджы нӕ фарстам кӕстӕрты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ куыд технолог, афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ды сбӕрӕг кӕныс, уӕдӕ скъолаты, рӕвдауӕндӕтты дӕ цавӕр хӕринӕгтӕ хъуамӕ уой, ууыл дӕр бакусут, нӕ? Вӕййы нӕм студенттимӕ ахӕм куыстытӕ дӕр. Мӕ уыдон ис сӕм махӕн нӕ кафедрӕйы практикӕ куы фӕкӕнынц студенттӕ, уӕд арӕх вӕййынц скъолайы столовыйты дӕр. Ӕмӕ ахӕм куыстытӕ дӕр нӕм вӕййы, ахӕм куыст дӕр бакӕнӕм. Куыд цӕттӕ кӕнынц скъолайы хӕринаг, Мӕскуыйы ркодтой, сарӕзтой ахӕм гӕххӕттытӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ хъуамӕ уа сӕ хӕринаг конд, цы дзы хъуамӕ уа, боны хыгъдмӕ цас хъуамӕ хорз алыхуызон витаминтӕ райса сывӕллон. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ нӕ студенттӕ практикӕ куы фӕкӕнынц, уӕд уыцы фарстамӕ дӕр хорз ӕркӕсынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ цы уавӕры сты скъолатӕ? Ныртӕккӕ сын тынг дзӕбӕх уавӕр и. Радтой сын ног технологон мадзӕлттӕ бирӕ скъолаты. Ныр зӕронд оборудовани нӕ, фӕлӕ ног оборудовани. Ӕмӕ сын ахӕй дӕр ӕнцондӕр кусӕн вӕййы. Фӕлӕ сӕ мӕнӕ махӕн нӕ куыст вӕййы фенын, куыд сын цӕттӕ кӕнынц, стӕй нӕ куыст вӕййы фенын, сӕ размӕ сын сӕ куыд рахӕссынц сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ нӕ студенттӕ фӕзӕгъынц, алы скъолайы дӕр кӕнӕ рӕвдауӕндоны кӕдӕм ацӕуынц практикӕмӕ, уым сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы. Чи дзы кусы, столовыйы цы повартӕ уыдон сӕ сывӕллӕттыл узӕлынц. Нӕ студентты хсӕн ма вӕййы ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ сӕхӕдӕг кусынц столовыйы ӕмӕ сӕ бахъуыди уӕлдӕр ахуырад. Раздӕр фесты училище, ныр сӕ бахъуыди. Ӕмӕ уыдон дӕр нӕ сӕм фӕкӕсӕм, сӕхи куыд фӕдарынц иннӕ студентты хсӕн, уыдон вӕййынц асдӕр. Адон сӕ цуры нырма сывӕллӕттӕ сты, сӕхи сывӕллӕтты хуызӕн вӕййынц. Ӕмӕ сӕм фӕкӕсӕм, куыд фӕкусынц, стӕй куыд равдисынц, сӕ отчеттӕ куыд вӕййынц. Тынг, тынг архайынц. Скъолайы цы столовый кусы, уыцы адӕм раст цыма афтӕ мӕм фӕкӕсы иу хатт, цыма сӕхи сывӕллӕттӕ сты, мӕ сыл афтӕ узӕлынц. Ер сывӕллонӕн кӕнӕ кары адӕймагӕн та сӕ аходӕны хъуамӕ цы уа, цы сӕ хицӕн кӕны? Кары адӕмӕн фылдӕр фӕхъӕуы, цӕмӕй дзы уа белок, кӕмӕй зӕгъынц, ахӕм. Мӕнӕ фӕстаг куыстытӕм куы кастыстӕм, уӕд дзырдтой, цӕмӕй дзы фылдӕр кальций дӕр уа. Сывӕллӕттӕн та фӕхъӕуы, цӕмӕй фылдӕр бахӕрой ахӕм хӕринагмӕ се змӕлд, сӕ тӕлфт куыд ӕппындӕр дӕр фӕсте куыд нӕ баззайа, фӕнды йӕ тӕхын, фӕнды йӕ гӕпп кӕнын, уымӕн гыццыл ӕндӕр хуызӕн. Мӕ сывӕллон та нӕ хъӕуы белок, кальций. Уыдонӕн фылдӕр фӕхъӕуы раттын. Кӕрӕдзимӕн куыд фӕзӕгъынц, усвояемость ӕрӕгмӕ дӕр цӕуы, сывӕллонӕн та афтӕ фӕхонынц метаболизм, сывӕллоны метаболизм у бирӕ фылдӕр. Мӕ уымӕн фылдӕр ахӕм хӕринаг фӕхъӕуы дӕттын. Иринӕ, уӕдӕ мӕнӕ кӕд хӕринӕгты кой кӕнӕм, уӕд хъуамӕ ахӕмы нӕ бафӕрсгӕ ма фӕуон. Мӕнӕ тагъд чи ацӕттӕ вӕййы, уыцы макъаронтӕ та хорзырдӕм ахадынц адӕймагыл ӕви? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ды зӕгъыс, мӕнӕ хъацӕнтӕ ма кӕм вӕййы, нӕ? Дзӕкъултӕ, иу дзы хъацӕнтӕ вӕййы, иннӕ ма дзы цыдӕртӕ вӕййы, уыдонӕй зӕгъыс, нӕ? Куыд соусгондтӕ, нӕ? Ӕмӕ уыдон Нӕ, фӕлтау дӕ кӕд фӕнды, цӕмӕй дӕ боныхъӕд хорз ацӕуа, ӕмӕ райсай уыцы витаминтӕ ӕмӕ микроэлементтӕ, уӕд фӕлтау раздӕр куыд кодтам, нӕ кас куыд фыхтам, афтӕ йӕ сфыц. Уый хуыздӕр уыдзӕн. Уӕдӕ мах ӕппӕт дӕр зонӕм, кастӕ сӕумӕрайсом хорз кӕй сты, уый. Уӕдӕ мӕнӕ тагъд чи ацӕттӕ вӕййы уыцы кастытӕ? Уыдонӕй мӕ бон нӕу зӕгъын мӕ взӕр сты, фӕлӕ раздӕр сӕ куыд кодтам, афтӕ хуыздӕр у. Уӕд дзы фылдӕр ахадындзинад и уыцы Уыйбӕрц пайдадзинад ницы хӕссынц, нӕ мӕнӕ сыл тӕвддон ӕркӕ ӕви фыцгӕ дон? Уымӕй дзы уӕлдай ницы у. Йӕ раздӕр раздӕрӕй куыд сцӕттӕ кодтой, уый у йӕ ахъаздзинад уым и. Фондз минутмӕ цы кастӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон та фылдӕр йӕ уӕллаг цъарын сисынц, цӕмӕй рӕвдздӕр ацӕттӕ уа. Мӕн ахӕм дӕр кодтам, скодтам студенттимӕ ахӕм куыст дӕр. Райстам науи гречка, райстам ацы фондз минутмӕ кӕй фыцы, уый. Вене кондмӕ ркастыстӕм. Мӕ бӕрӕг у, йӕ уӕллаг цъарын кӕй систа, дӕ фондз минутмӕ афтӕ нӕ цӕттӕ уыдзӕн. Куыд рахатыдысты наукӕйы кусджытӕ, уыдон та афтӕ загътой, фылдӕр ахадындзинад и уӕллаг цъар цы и, уым, уым и фылдӕр алыхуызон витаминтӕ, макро-микроэлементтӕ уым сты. Фондз минутмӕ кӕй цӕттӕ кӕн, уымӕн та йӕ Гыццыл ахафтой, мӕ дзы уыйас нӕй. Ага, ныффысдзыстӕм. Ӕрфыссӕй ма макуал балхӕ ахӕмтӕ. Макуал цӕмӕн. Зӕгъ-ма, Ирина, ды студенттимӕ архайыс, уый бынтон ӕнцон нӕу, уӕдӕ скъолайы дӕр скъоладзаутимӕ. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ бирӕ энерги хъӕуы бахардз кӕнын, нӕ? Дӕ хуызӕн адӕймаг кӕм ис ссарын тыхтӕ, зӕгъӕм, цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕныс ды? Иу бамбӕрстам ма мӕнӕ цыллӕхуыз кӕныс, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕ нервытӕ ӕрсабыр кӕны, фӕлӕ ма цы? Хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ бирӕ и. Чингуытӕ дӕр бакӕсӕм, музыкӕмӕ дӕр байхъусӕм. Хорз концертмӕ дӕр ацӕуӕм. Мӕнӕ та нӕхи дӕр цӕттӕ кӕнӕм. О, бацӕттӕ кодта Арсенмӕ уыдзӕн. Нӕхи бацӕттӕ кодта. Цӕттӕ дӕ, нӕ, Ирина? Уӕдӕ. Мӕнӕ вӕййы афтӕ мӕ спортзалмӕ дӕр ис ацӕуӕн. Уый дӕр дзы тынг ахадындзинад у. Фӕлӕ се ппӕты фыццагдӕр ӕз мӕ куыст уарзын, мӕ мын уый дӕтты фылдӕр энерги дӕр ӕмӕ цӕмӕй ӕнӕхъӕн бон дӕр дзӕбӕх ацӕуа. Чингуыты кой кӕд кӕнӕм, уӕд дӕ уарзондӕр чиныг цавӕр у? Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕгмӕ райдыдтон кӕсын мӕнӕ нӕхи ирон чингуытӕ, нӕхи ирон автортӕ. Мӕнӕ фӕстагмӕ райстон Джыккайты Шамилӕн йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ цы чиныджы рауагътой, уыцы чиныг райдыдтам кӕсын. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй кастӕн ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕн дӕр амыдтон. Сентябры цы хабӕрттӕ уыди, уыдонмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстагмӕ къухы цы чиныг уыди, уый. Мӕ дӕр нӕма фыдӕн каст, афтӕ изӕрыгонӕй райсомӕй йӕ ӕмдзӕвгӕты хыгъдмӕ фӕкӕсын. Ирина, ныртӕккӕ дугимӕ ӕмдзу кӕнӕм ӕмӕ студентты кой, ахуырдзауты кой ракодтай. Ныртӕккӕ афтӕ фӕзӕгъынц электрон чингуытӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Уыдон нӕ уарзыс? Куыннӕ сӕ уарзын, уыдонӕй алы бон пайда фӕкӕнӕм. Куы нӕм вӕййы, лекци нӕм куы вӕййы, кӕнӕ нӕм семинар куы вӕййы, уӕддӕр хорз ма нӕм ахӕм замманай телефонтӕ и, ӕмӕ дзы цахӕм дӕ фӕнды, ахӕм чиныг райсдзынӕ. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд дӕлӕ нӕ зонын. Ленинский библиотекӕйы мӕм нӕхӕдӕг нӕ бахӕццӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ йӕ нӕ бон байгом кӕнын у мӕ бакӕсын у. Уыдонӕй алы бон дӕр, алы хатт дӕр, куыд фӕзӕгъынц, алы урокы дӕр. Уый вӕййы нӕ фыццаг куыст. Уӕвгӕ тынг хорз уазӕг та нӕм и, Арсен. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуыс, бузныг абон нӕ студийы кӕй дӕ. Бузныг, бузныг, Ирина, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Абон кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай мӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу, Алинӕ, мӕ дӕхӕдӕг цӕуылнӕ загътай, цавӕр чингуытӕ фылдӕр уарзыс, электрон ӕви ӕнӕуый хуымӕтӕг чиныг? Мад нӕ ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн, Арсен. Ӕз ӕнӕмӕнг уарзын хуымӕтӕг чингуытӕ. Цӕмӕ уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Херӕ афтӕ райстай, нӕ? Зӕронд чиныг уӕлдайдӕр сыфтӕр рафӕлдах-бафӕлдах кӕныс, ӕхсызгон мын у раст зӕгъгӕй. Стӕй чиныгӕн йӕхи тӕф ис. Ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, Арсен. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг раст ныхӕстӕ кӕныс. Фӕлӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ электрон чингуытӕ дӕр бирӕ хорздзинӕдтӕ ис. Зӕгъӕм, кӕдфӕнды дӕр демӕ ӕнӕхъӕн библиотекӕ ис, стӕй ма бирӕ бынат нӕ ахсы, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у. Тынг хорз у. Уӕлдайдӕр та уый у хорз мӕ абон у электрон чиныджы бон. Фыццаг электрон чиныг нырыккон чингуыты хуызӕн ӕппындӕр нӕ уыд ӕмӕ фӕзынд фыссӕг Майкл Харты руаджы. Уый чиныджы текст компьютеры ныммыхуыр кодта, уый та уыд 1975 азы. Уӕдӕ цалынмӕ хӕснаг кӕнӕм, цавӕр чингуытӕ сты хуыздӕр, уӕдмӕ бакӕсӕм нӕ ӕрмӕгмӕ. Бакӕсӕм. Уӕ райсомтӕ та хорз, Ирыстоны адӕмыл хорз райсомтӕ кӕнӕд. Абон та дзурдзыстӕм нӕ лыстӕг фосы тыххӕй, фысты найын куыд хъӕуы, уый. Фӕнайын сӕ уалдзӕджы, куы сӕ сылвынӕм, уӕд. Ӕлвыды фӕстӕ дыууӕ-ӕртӕ боны куы рацӕуы, уӕд фӕпайда кӕнӕм хостӕй, разбавляться скӕнӕм тоннӕйыл иу литр. Мӕ сӕ афтӕмӕй снайӕм, стӕй та уӕд фӕззӕгмӕ хӕстӕгдӕр та фӕззӕджы ногӕй та сӕ снайӕм. Иу ныхасӕй сӕ афӕдзы мидӕг фӕнайӕм дыууӕ хатты. Фӕнайын сӕ ӕртӕ хосы хуызӕй. Уыцы хос донимӕ сымхӕццӕ кӕнын, мӕ сызмӕнтын, стӕй йӕ иу сахат уӕд бауадзын. Иу сахаты фӕстӕ та басгарын фос мӕ дзӕбӕх сӕ уым уже уыцы змӕсты снайын. Ахӕм мероприятитӕ найӕн процедурӕтӕ фӕкӕнӕм нӕ фосӕн. Уарзут уӕ фос, зилут сӕм, кӕд уӕ хъӕуы зылд фос ӕмӕ ӕнӕниз фос уӕд. Афтӕмӕй нӕ ног фембӕлдмӕ дзӕбӕх уал мӕ. Нӕ равдыст та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Куыд фӕзӕгъынц, цыппӕрӕм чысыл майрӕмбон у ӕмӕ адӕм сӕхи гыццылгай фӕцӕттӕ кӕнынц улӕфӕн бӕнттӕм. Афтӕ у, афтӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ нын фӕззӕг йӕ хъарм бонтӕй нӕ бавгъау кӕндзӕн, цӕмӕй фӕлладуадзӕн бонтӕм уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мах та зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Ага, ӕмӕ нӕ музыкалон номырмӕ. Цом ма бакӕсӕм. Бакӕсӕм, байхъусӕм, Арсен куыд уыдзӕн. Зонын ӕй уарзын, мӕ хӕзна дӕ сурӕт дӕ ном. Цард мӕм куыд карз у, мӕнг райхӕлд мӕ цуры ргом. Алцыдӕр уадзын, мӕ машинӕ гауаны бын. Хъуыдытӕн дадзы, кӕрӕдзиуыл иумӕ мӕ фын. Уым цард йӕ рухс тынтӕй быд у, уым рисӕн нӕй бынат. Кӕны фӕсмон мӕ барӕвзаг, дӕуыл нӕу конд, дӕуыл нӕу конд. Нӕ кӕрон хуымӕтӕг зард кӕуыл кӕнон, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, дӕуыл, дӕуыл. Курын ысхатыр, ныббар мын, кӕд суаид дӕ бон. Иу хатт ӕнкъардӕй дӕ зӕрдӕйӕн загътон хӕрзбон. Нырма нӕ зонын, мӕ тӕрхоны расайд ӕфсон. Ме нтыст нӕ хонын, дӕу кӕй фесӕфтон. Ӕз дӕн дӕргъы фӕдыл цӕуын, уый ныфс мӕнӕн дӕтты. Кӕнын фӕсмон, мӕ барӕвзаг, дӕуыл нӕу конд, дӕуыл нӕу конд. Нӕ кӕрон хуымӕтӕг зард кӕуыл кӕнон, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, кӕуыл, кӕуыл кӕнон, дӕуыл, дӕуыл. Дӕуыл.